Yo estoy cultivando bosque protector en mi vera porque sé que todos, incluidos ustedes, necesitan del oxígeno de los árboles. Y esta experiencia la cuento en mi blog, para que todos los niños del mundo entiendan que tenemos un compromiso. ¿Qué tan comprometidos están ustedes? ¿Plantan árboles o solo consumen nuestro oxígeno?